Timu ino ya Upper Hill ile yumete mucii wa Nairobi igakorwo igicemania na St Antony kuuma Kitale ngucanio-ini ya final muthenya wa rucio rucini. Upper Hill igirire thiini wa final thutha kumihota timu ya Kakamega High na penalties 4-3 thutha ngucanio guthira kifugo gwa kifugo. Na timu ya St Antony ihotire Kathungi bao 1-0 iria igiririo ni Silas Ogana. Mwena-ini wa airitu Ibinzo ihotire Kobala bao 2-0 iria cingiririo ni Cynthia Shilwatso na Mary Ayeta. Na timu ya Wiyeeta yahota Jambini bao 2-0 ciothe ikingiririo ni Gentrin Shikwanga. Ibinzo magacemania na Wiyeeta mbitikaini ya final. Tukirora mbitika cia muthako wa volleyball kwa Ndanse magakorwo magicemania na Cheptil ngucanio-ini ya final mwena wa airitu, nayo mbitika ya final mwena wa anake Malava igakorwo ikiguthana na Sengera. Malava ihotire Cheptil na Sengera yahota Kagudo. Kurika kwa ngucanio ici cia semi-finals mwihoko wa timu iria cie thiini wa final ni gutigirira ni cio hotani wa bururi na kwihaririria wega guthi kuhota mbitika cia Afrika ya irathiro mweri-ini wa kanana. Ngiribotera Inooro TV kuma guku kaunti-ini ya Nyeri, njitagwo Philip Mucii.